Sibambe ngazibini imbukeli ngokuhlala nathi nisasibukele apha eSABC lihaye iNational Dialogue yaqhuba kwicampus engundoqo yaseUNISA namhlanje. Sekela Chancellor weUniversity uNjingalwazi uPuloing Lenkabula uza kwamkela indwendwe kwaye uMongameli uCyril Ramaphosa kulindele ukuba enze intetho yakhe phambili ngentsimbi ye-11 kusasa. Ngokumbukeli masiqhagamshelane enomvelisi weSABC lihaye uKamvelihle Kalani. Kamvelihle masikubulise Sibambe ngazibini ngalenseni siyaqonda into yokubana nifike ngenja iqukuqa nifikela la kule campus ingaba kuzawuthi kangoku amalungiselelo kungaphi? Enkosi Kholosa mandizibusele kuwe ndizibusele kanye nakumbukeli ekhaya. Yabe ngalentsasa sisePitoli University of South Africa lusuku lokuqala leconvention elukhokelela kwiNational Dialogue. Apho ke abemi boMzantsi Afrika kulindeleke ukuntu baphicothe futhi bencokola ngemiba ethi bachaphazele bona njengabemi boMzantsi Afrika. Ukanti ke mbukeli ukhumbula ukuba le National Dialogue izabe isenzeka kwimimandla ngemimandla yahlukeneyo kweli loMzantsi Afrika kuquka abantu ezinzonzobileni ezilalini kwilokishi zaseMzantsi Afrika bephicothe besisho into babona kanye ingaba banqonela ntoni na ngomzantsi Afrika abaphila kuwo. Ukanti ke lencoko iqulathe imibe efana nentswelangqesho, intlupheko, abantu abatsha, into ezifana ne-gender based violence, ukanti nentlupheko nje jikelele kweli loMzantsi Afrika. Kanti ke mbukeli nawe Kholosa studio sibabonile abantu abafana nomongameli bengena ngalentsasa, uNjengele ubantu olomisa ngalentsasa siye sambona utata uJohn Kani naye ngomnye wabantu esithe sababona bengena ngalentsasa. Ukanti xaleni kwam ndinaye uxolelwa Khashe Katia osuka kwiindlulamthi South African Scenarios Trust oyi-project lead khona. Xolelwa masikubulise kwamkele ku SABC lihaye unjani? Ndiyaphila njani enkosi ngokusi-invite and ndiyabulisa nababukele ekhaya. Xolelwa maniqale apha. Kubaluleke ngantoni into yoba abemi boMzantsi Afrika bazibandakanye futhi babe yinxenye yale National Dialogue? Yinto ebaluleke kakhulu leyo ngokuba if uyakhumbula after 1994 kwabhalwa umthetho lo wayefoma iNEDLAC, which is the NEDLAC Act. Lo mthetho lo wakufanele ba uqhubeka ne-dialogue as of iCODESA before 1994 and then kwabakho ne-TRC. Kodwa ke ngokuba siyazi ukuba apho sivela khona ezisizwe sohlukahlukene asikavisisani kwakufanele kwangoko ngo-1995 lowo uqhubekeke umsebenzi we-dialogue sikwazi ukuthi sibone izinto ngendlela efanayo ngokuba sohlukahlukene siyazi uba asilingani kukho nenhlukanhlukano in terms of race, gender and also age. So kwangoko kwakufanele uba siyathetha sikwazi ukuthi sifumanane kuthi kufika i-30 years sibe sesikwazi uba what we call a common vision as a country. Okwangoku asizazi i-values zethu as abantu baseMzantsi Afrika, asiyazi uba yintoni that North Star lena isikhokhelayo ukuya phambili so that i-future yethu ikwazi ukuthi ikhanye ngaphezu koba ingayo namhlanje. Xolelo omnye umbuzo endiba uluwazi kuwe yinto yokuba mhlawumbi kubaluleke kangakanani na into yoba umongameli uCyril Ramaphosa esebenzisana nabo babekade bengomongameli. Singakhankanye ke mhlawumbi uJacob Zuma, uThabo Mbeki akhange sibabone and yena uThabo Mbeki utshilo wathi asizombona namhlanje. Mhlawumbi kubaluleke ngantoni ukuba omongameli bethu basebenzisane especially kwizinto ezinokwenza noluntu okanye nabemi boMzantsi Afrika? Ibalulekile kakhulu but ke since senditshilo kwasekuqaleni uba asivisisani as abahlali baseMzantsi Afrika, so lento le ayikho limited only to omongameli. Nathi thina as abahlali asivisisani ngento ezininzi, so for thina isothusi into yokubekho le nhlukanhlukano ngendlela esibona ngayo lento lena, but
into efunekayo it's very strong leadership. Sinida inkokeli ezakwazi ukuthi babize bonke bakwazi nabo ukuthi bazokwazi ujoina noba ku after namhlanje or as siqhubekeka ne dialogue through the wards and all the different sectors, because nabo ke foundations zibaliwe as one of the subsectors, so there is a seat available for bona uba nabo xa iqhubekeka le dialogue babe part of the steering committee. Kodwa yona nto phambili kuba namhlanje kubekho esi steering committee esa representa bonke abantu, so ubona ngoko ke if ukwazile umongameli ukubabiza bonke, so it's up to him and his strong leadership ukuthi bakwazi ukuthi bangene nayo le vangeli. Ndiyayithanda ipoint yakho Xolelwa xa usithi umongameli ixhomekeke kuye. Mhlawumbi ke wena ulindele ukuva ntoni kumongameli, because ndiyakholela ukuba phange intsimbi ye-11 uzawube eseqongeni esenza intetho yakhe. Ulindele ntoni wena ezuxolelwa? Mna ezuxolelwa ndiyathemba umongameli uba you will commit make sure uba youth, especially unemployed youth, are included. Le process funeka ibe inclusive. Asinobe sibona abantu siqhela ubabona since 1994. If umongameli angenza aqinisiseke uba abo ba under 35 bakhona kule ntetho, and nakhona abakho nje as i-delegates but nabo bayavela kweso steering committee bazabe benaso after ngomso. Manibulele kuwe Xolelwa, ndithi enkosi kakhulu. Ebenguyuxolelwa ke mbukeli lowo suka kwi-indlu lamthi South Africa Scenarios Trust eTyatyadule beka ke awakha amava esitsho into yoba akulindele kumongameli kukuba abantu abatsha ibingasi ibe kanti nabo bazawubandakanyeka kwezintetho zizawube zisenzeka eMzantsi Afrika. Khumbula ke mbukeli ukuba umongameli singamlindele eqongeni phange ntsimbi ye-11. Ukanti khola sama ndiphinde ndiziphose ndizibuyele kuwe ezintambo ngalo mzuzu. Nguye uKamvelihle Ophayana Mbukeli nalapha eqinisekisa into okubana abantu ngobukhulu babo bengenile Mbukeli. Eyona nto iphambili kuxovula ingxoba kaxaka ezixaka umxhaka apha eMzantsi Afrika. Nalapho ke Mbukeli kufuneka izisombululo ezezinto esingathi into okubana zimngumngeni zichaphazela abemi balapha eMzantsi Afrika. Njengoko kaloku Mbukeli ubona into okubana ukhona no Desiree Ellis esimbonayo. Uyaqonda ukhumbule kaloku nezemidlalo zidlala indima ebalulekile kweli lo Mzantsi Afrika. Bakhona ke Mbukeli iziphatha amandla njengoko sibona naye uGqirha Kgosientsho Ramokgopa ngomnye wabantu Mbukeli abathunywa abakhona phakathi kwale ndawo. Uyaqonda ukhumbule into okuba ebutsheni bale veki naye Mbukeli ebepha eHartfield nalapho ebenikeza ingxelo nge-electricity grid emisele into okubana izawunwenwa kweli lo Mzantsi Afrika. Izama ukuqubisana nomngeni Mbukeli esingathi into okubana uchaphazela abemi boMzantsi Afrika, umngeni wezamandla nombane. Kanti ke Mbukeli uyawuqonda ukhumbula into okubana le national dialogue ibizwa njengendawo yokuvala incoko. Besitsho ngamakhumsha bathi a safe space for honest conversation. Malunga nengxaki ke Mbukeni esingathi sibalula kuzo Mbukeli ingxaki yezoqoqosho, ungabikho kwemisebenzi, ukungalungani ngokwesinyi kunokuphucula imfundo kunye neenkonzo zikarhulumente. Kuyabonakala Mbukeli into okubana iholo eli sele libonakala ngathi lizawugcwala. Uyawuqonda ukhumbule Mbukeli into okubana bonke abantu bathe ntsho amehlo kwingxoxo ephambili esingathi into okubana phakathi ke kwezinto Mbukeli esingathi sizibalule uCyril Ramaphosa uMzantsi Afrika amele into okubana uzawuthi azidakumbe ngumba Mbukeli wobuqhophololo obugqubayo ingakumbi kwezopolitiko. Into Mbukeli abantu abatsho into okubana ibonakalisa ukudodobalisa kwenzame eziziswa ngurhulumente kwimpucuko yabantu. Njengoko ke Mbukeli ngaphambili uphasi esawukrobisa noKamvelihle onodwendwe ezinisindwendwe ezikhoyo phakathi kwale ndawo enqinisekileyo into okubana nawe Mbukeli uyarhalela okanye ikhona into etshoyo ngakuwe ongarhalela into okubana bona bathini. uKamvelihle ke ukhona pha kuyo laa ndawo uzasinikeza konke okuqhubekayo. Kamvelihle ingaba ngoku sekumephi? Alright, enkosi Kholosa and ngenene silapha
umbushushu Kholosa abantu abatsha bakhona abantu abadala bakhona abantu abanolusu olwahlukileyo abantu abamnyama abantu abamhlophe abasiye sithi ke mhlawumbi ngamakhaladi bakhona nabo namhlanje bezoba ingxenye yalomba okanye yalemini ibaleke kangaka we-national dialogue besike saqoba ke ngaphakathi Kholosa bengekaqali ke kodwa ukuba ibe kanti yona incoko okanye i-dialogue ibe kanti iyaqala kodwa ke ecaleni kwam ngoku ndiyakhumbula ubutshilo nawe phambilana pha ukuba abantu abatsha nabo bakhona bezoshukuxa imibe ebalulekileyo nemiba ebabandakanyayo nabo bengabantu abatsha ecaleni kwam ndinaye uLisa Silwana oyena ke oyi-National Youth Lead pha e-Unmeted Civil Society South Africa ungumntu omtsha uzomela abantu abatsha ndizawusancokola naye ke mbukeli ngalo mzuzu Lisa masikubulise kwe-SABC lihayi unjani namhlanje Ndiyaphila kunjani ndiyabulela kakhulu ngoba nami nje. Alright mandikubuze Lisa into ba wena njengomntu omtsha waseMzantsi Afrika usuke eMpuma Koloni ngenye yamaphondo esinothi ayasilela kakhulu le mini namhlanje ibaleke kangakanani na kuwe njengomntu omtsha waseMzantsi Afrika Le mini namhlanje ibaluleke kakhulu ngoba ithetha ukuba we have our foot in the door, we are able to bana abantu abatsha bavakale izinto abazifunayo. I think also abantu abalapha are very influential, and with that influence we are able to have a say in the policies that will be made today. So I think as umuntu omtsha wase-Eastern Cape who has never been given an opportunity yothetha, imini namhlanje ibaluleke kakhulu kum. Ndiyakuthanda Lisa ngoba uthi abantu abalapha baninzi ngabantu aba-influential ndifuna ke ucinge ngalomzuzu apho umeni nami uncokola nami ngalomzuzu ingaba wanelisekile ngabantu babonayo namhlanje mhlawumbi xa sowujonga abanye abantu abatsha abafana nawe ingaba wanelisekile okanye mhlawumbi ucinga into basically what's your standpoint on that with abantu abalapha namhlanje Abantu abalapha namhlanje andiyiboni i-population apha andibaboni abantu abatsha abavele ezilalini abangena voice ngoba nee-systems ezikhoyo apha zii-systems ezifuna umuntu okwaziyo ukusebenzisa ifowuni ezifuna umuntu okwaziyo usebenzisa the net. So I don't think that ilizwi labantu abatsha bonke base-South Africa likhona kodwa ke I think the drop in the ocean that's here izawukwazi into yobana ibe nayo impact ezabanayo izawukwazi into yobana ithathe whatever has been handed to us apha iye nazo kwii-communities zayo. Lisa umongameli silindele into yoba enze intetho yakhe phaa ngentsimbi ye-11 ingaba ke yona mhlawumbi njengomntu omtsha ulindele into yoba umongameli achaphazele eyiphi imiba mhlawumbi ke echaphazela abantu abatsha okanye ke mhlawumbi nje abembi boMzantsi Afrika kuphela nje ndilindele into basixelele into yobana njengoba sinale national dialogue zeziphi izinto azawuzenza eziza kwenza into yobana kubekho i-rapid response ngoba kudala sisiza kwezi conference kudala sisenza ii-policies but ngoku sifuna uyazi into yobana yintoni different ngale national dialogue for abantu abatsha sifuna uyazi uba i-graduates are staying at home ngoku sizawuthini sifuna uyazi uba izikolo kusekho abantwana abahamba bangahlangu esikolweni there's still an issue of sanitary pads which is one of the things I feel that apha we have that opportunity. Luckily for me I'll be in kwicala le-gender based violence which is ngumba ke obaluleke kakhulu sifuna uva naye uba uthini ngayo uthini ngee-pillars awazenzayo esibonayo uba ngoku he is not akude kufumaneke rashes nakwezo pillars ikhoyo. Masibulele Lisa sinqwenela konke okuhle ungangena ngaphakathi umamele ngethemba lokuba konke okufuna ukuva uzawukuva namhlanje. Ibinguye ke mbukeli lobo uLisa Silwana osuka phaa kwi-Unmeted Civil Society South Africa oyi-project oyi-youth lead esitsho into yoba imiba yena ilindele ukuyiva ukuba umongameli ayikhankanye inokwenza mhlawumbi nokwenza abantwana baye ezikolweni bengenazihlangu zokuya esikolweni i-sanitary towels abantwana ukuba kuyafuneka into yoba kanti bayazinikwa okanye babe nazo esitsho ke sithi nentswelangqesho ii-graduates ezingenayo imisebenzi ngezinye zezinto yena alindele ukuba umongameli azichaphazele okanye Kholosa azichaphazele ngale mini yanamhlanje. Mandiphinde ndibuyele kuwe Kholosa. Kambe lihle siyaqonda into yokubana nakubeni iqhuba le national dialogue kodwa ke xa sijonga on the ground zikhona intetha nesingatsho into yokubana uninzi lwabantu libonakala ngathi luyagxeka besitsho into yokubana yinkcitha mali kodwa xa sithi siyajonga nabantu abatsha odlala indlebe nawo ingaba mhlawumbe loo nkxalabo iyabonakala kweso simo kuso.
Linene Kholosa injalo kodwa ke uyakhumbula ukuba usomlomo kamongameli izolo uye watsho wathi inxalabo nokwenza nendleko zokwenza lo msebenzi wanamhlanje bazamile into bakhawulelane nazo ngoba uyakhumbula into baye batsho bathi bakwazile ukucela for inkxaso kwindawo ezifana nalapha eUnisa kodwa ke abantu abatsha besingakhange sikhe sichaphazele sibabuze kodwa nje ndiyakholela ukuba umbuzo wakho Kholosa ubalekile ndikuyafuneka into bakhe sichaphazele sibuze nakubantu abatsha into babona bacinga ntoni kanye mhlawumbi nabo banganalo uluvo lokuba mhlawumbi ezindleko zalomsebenzi namhlanje mhlawumbi ngezenze enye into ebinoba ke mhlawumbi incede bona bengabantu abatsha kodwa ke sawukhangela sikrwece pha napha abantu abatsha ke sibabuze nabo into bacinga ntoni ngalombuzo unokwenza nendleko zanamhlanje. Asiphe masikubulise sikwamkele sibambe ngazibini ngexesha lakho nceda nje into kubana siyazi into kubana nilumana indlebe nabantu abahlukileyo ingaba ngoku siphathele bani kwaye inkqubo ihamba njani? Ndikubulise Kholosa ndibulise nakubabukeli emakhaya ndingu-Asiphe Sona namhlanje sisaqhubekeka apha kule National Dialogue usuku lwesibini ngoku sikunye nomhlalutyi wezopolitiko uYoliswa Mfuthe ogxile mpela kuphuhliso lwasezilalini sikwamkele sisiyoliswa ngale mini namhlanje ulindele ntoni kule ngxelo yanamhlanje zintoni izinto onothi uzilindele? Inkosi kakhulu for having me. Namhlanje ke siyavuya kakhulu uba sinayo namhlanje ingxoxo yabantu. Kuba into asithetha ke apha eSouth Africa kuba siyafuna ke sithethe into ezidlumzi kuba kaloku siyayazi uba zininzi ingxaki esidibene nazo. Ke namhlanje ndifuna uyibona ndifuna uvuka upresident uzawuthini. Kwasifuna siyazazi ingxaki already sifuna isisombululo. Kuba how do we solve the issue of unemployment rate? How do we solve lawlessness? Crime rates, and also people are so disillusioned with government. They're not happy about anything. So I want to hear solutions, and I hope that citizens are going to be heard because I see that in their elite ngani lofundileyo ndifuna uva izimvo zabantu ubabona bafuna ntoni bayi-as utshintsho apha elizweni lethu. Sivile and kwaye siyayazi abantu banezimvo ezibethanayo ngalomba uqhubeka apha abanye kusukela emalini eninzi esetyenziswayo for uba sibe lapha kule ndawo wena uthini ngalonto leyo? Ewe imali bethu nani beninzi kakhulu indlela ethethwe ngayo kuba i700 million nje for ukuthetha indlela echazwe ngayo le mali khange benhle kuba sinengxaki ezininzi ezifunisa imali abantu bayalamba indlela azikho izibhedlele azisebenzi so kuba kuziyenza imali engaka for nje uba kuhlalwe kuthethwe imali eninzi kakhulu but londo mayingenzi basicinga uba le iprogram namhlanje ayibalekanga ibalekile kuba abantu bayafuna umanyelwa ba intoni abafuna uyibona ilungiswa kweli lizwe because since 1994 koko sihlange into basifuna iindaba sifuna iconvention sifuna dialogue namhlanje nansi kodwa ke mayibe citizen led as by foundation bezishini njengoba sisazi njengoba silapha sidityaniswe ezi-foundations ezisixhenxe kukhankanya ezimbalwa zazo iThabo Mbeki Foundation, iFW de Klerk Foundation neFW de Klerk Foundation. Ezinye zikhona ezingazuthatha nxaxheba uthini wena ngalonto leyo? I-foundations eziye zaphula out kule process zibanganya ke into ezininzi sisithi hayi indlela eplanwa ngayo le ndlela ikhawulezile ingathi kungakhona umshikashika ongenzeka so bazikhupha ke bona kulonto kodwa ke simamela ukuba abathe abazikhuphi kwi-national dialogue yona ubuqu bayo abafuni nje uba semalungiseleni kuba bafuna uzingcolisa izandla zabo kodwa so sifuna ubona ke ngokuba mhlawumbi in the next few steps where's dialogue are going to happen in different wards different municipalities how are they going to participate kuba asifuna uvoyolokazi bethetha ngengxaki esinazo South Africa we want voices from people abakhoyo ku-communities that they can voice out their troubles they want to voice out solutions that they want to see in their communities.
Ndiyakubona usengumuntu omtsha yoliswa. Baninzi abantu apha ngaphandle abajongene nentswelangqesho. Bekusanobakho iziphumo eziphumileyo from statistics ezichaza uba linyukile izinga lokunyuka kwentswelangqesho apha eMzantsi Afrika. Apha njengoba sidibene apha uyacinga uba xa sinophuma apha kwenziwe kubekho izinto ezinokwenzeka. Ingakhona utshintsho onoba ulilindele na kwaye njengoba kuzawungenwa apha zikhona izinto onocinga uba umongameli angagxila kuzo ukwenzela uba kubekho ingqesho enoba khona apha elizweni. Into ye-unemployment rate nendlela eyiyo apha eSouth Africa ayinolungiswa intetho njenye. Ibalulekile kuba urhulumente wethu enze imiqathango ethile elungisela uba imisebenzi eSouth Africa inganqabi. Inqabile kurhulumente, inqabile in business, inqabile in NGO, civil society space. So the government must make the environment fertile for people to come and invest and create jobs. So abantu bangafumani ii-peace jobs zoba esikolweni kuthiwe uqeshiwe because umuntu can't even put food on the table with imali encinci bayifunayo. And secondly, abantu abafuni i-social grants all the time. They want to be able to uplift themselves with jobs, with education. Then they can build their own houses and also take their kids to school. So it's important that when the president speaks, abathethi as if they are bringing Messiah that is going to solve all the problems. People want to solve their problems. People want to be educated. People want jobs. People want crime in this country to be dealt with, corruption to be dealt with, and people have solutions. So the president must do more listening than talking. Njengoba usanda uthetha ngento enobuqhophololo. Ubuqhophololo yinto apha exhalabisayo apha eMzantsi Afrika. Izolo besine story esikhulu so izolo elinye so driver we e-hailing obethe watshiswa. Uyacinga uba ingakhona na indawo apho umongameli anothi athethe ngalomba athethe ngawo ukwenzela uba ahlisa amaphaphu abo bathe bachatshazelwe ngulomba? Imbi kakhulu into ehleke eSoweto enzeke eSoweto apho sifumane udriver we-e-hailing services ebulawa ngoonoteksi ngokuthi bona bayi-public odriver bayi-private. Yindlela ke leyibonisa iSouth Africa uba asinamthetho, abantu bavuka bazenzele into bafuna uyenza. So ibalulekile ke xa upresident ethetha nee-citizens xa sithetha ziyazi uba umthetho ngumthetho wethu ayingomthetho wobani nobani. Abantu bayazi uba xa besenza undle into erongo kwilizwe labo bazawukhangelwa babanjwe. Ngoku kuyazi umuntu angabulawa nje izawuxoxa iminyaka iphelele emoyeni. Lo mfana bezizamela usuka ngapha KwaZulu-Natal uzothenga umsebenzi eGauteng wenze e-hailing uyabulawa. Ifamily yakhe even nangoku uyazisola uba uba besingavuma ngenza kuba uyazi uba umthetho wethu awukho ngqingqo, umthetho wethu uyekelela isandla sawo. So ibalulekile ke ngokuba si-addresse into ye-lawlessness in this country. Ucinga le ngqungquthela sikuyo yindawo ekulungeleyo ukuba kuthethwe ngezi ngxaki zifana ne-crime le ugqiba ibandakanye? Indawo e-right for uqala ukwenza the conversation. Kodwa i-conversation ifuneke ibe qatha phaa kwi-communities apho abantu bakhoyo, apho oonyana babantu nabantombi abantu abantwana babo ngabo abenza i-crime, ngabazali bethu abavumela abantwana babo baze nemali bangayaziyo ivelaphi, ngabazali bethu abathi xa abantwana babo bekuthiwa ngamaphara bathi hayi nokabani umntwana akho mntwana ungenaziphene. So ibalulekile uba abazali bayithethe kwa eli le nto uba izawukwenziwa njani ukuze silungise ilizwe lethu. Izawulungiseka ekhayeni, ilungiseka ecommunity, then iphelele ilungiseka kwilizwe lonke. Kanti ngenzeka le nto uba kwi-communities wonke umuntu will take up space and be active and say no crime is going to happen in my community under my watch. Ndibulele kakhulu ke sisi ngexesha lakho. Lowo ibe nguyolokazi Mfuthe ongumhlalutyi wezopolitiko echaza into yokuba le ngqungquthela yindawo ekufaneleyo ukuba ithethe ngale miba singayo imicelimngeni uMzantsi Afrika ujongene nawo. Ndibuyele kuwe ke Kholoswa estudio.